Górot boi no táki goru bazarot zo. Tema mikká uggúa goru. Goru íba kiyólla? Aile íba loi aiccó. Gura mikká goru íba kiyólla lagedde? Beça íba ki hoó, no goráiba né kurban? E bosór goru no laibo kurban goríbolla. E bosór beçiyain diya foribó de kurban. Ki ekkán hoitó sailé fella, hoó sai? Ar ekkán hotá hoilé one abar guccá no óiyon. One to suzoggo. Na, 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 guccá no óiyum, hoó sai na. One zegínoré promotion diyon, ígin to onor uggúa hazó no goré. One cúdu ekbar añáre suzuk disan, sar. Ó, aññí ót faiyí ítoré. Tui yó ítoré ó tonnán hoil, buijjós né? Ekí hotá hoil. Kintu sar, one ekbar añáre suzuk disan, añár hañsé boro boro fathi asé. One zodi añáre suzuk don, aññí fathi gínor loge onor loge hotá hoói di. Ehón añár ze obosta, ofis tofis sári di, bebsá dani sári di, honó mikká daibar ottu toiye. Sári dá no foribó sar, one cúdu añár loge táiben de, one añáre cúdu promotion gán diben. Toi? Hoó. One añár loge táiben, aññí onor kompanire hoçé tulí, cúdu one sai táiben. Aññí tuáñrare hoiyí de, ekká entú haça maça saiyóre mani ki, dheres ókkol cúndor cúndor gat di aibálla. Yá tuñí gat di aiccó de, tuáñre giya uwa, ó, thenetta suwari na no lager yá? Sar, suwarir godi, one to hoiyón de official dress. Official dress mane shirt, pant, ei type. Official dress mani pant, shirt, iín foron niki? Etolla na mor tuáñr ki mongo giyé de. Fosóndo no lage. Abar onor zodi bektigoto hono somossa ói, sar, aññí zodi duwá haça maça. Awa, murung ókkol uwa, entú eddúr lamba lamba yá, baiyára hodún giya uwa, hanor loti ma de de hamful uwa. Íin di ba mone hoilé hanor loti siri zogói. Siri zagói han hoçé faiyum sar abar. Añár fuñs asé de uwa, fuñs di bossár fúta di, silailé félaiba abar. Kom ói zaiboi. Bafer zonmot sar, cúi diyére da, han silaite no fúni sar. Are tui hoór ri, sugó aññí ehón fon no dekír, bebsálla buli, bebsá loiyóre. Sar, one zodi añáre ekkána suzuk don, tóile beci bála óibo sar. One ekkána añár mikká soón na sar. Ki saitam aññí? Hosor kúliyóre saitam na? Kúli no há sar, ekkána cú nozore sai. Tui górot zaiyóre ekkána biyam goríba. Uñtto sitto naddí mani bodire ki goríba? Strong banaiba. One zodi añáre promotion don, añáttu ar aga fatari hono kessú sinta no goijjum sar. Háille foicá hóros gorí, añáttu keén on fore. Kiré Aziz bái? Ibá honnúa? Notun femika. Notun femika? Tora badi giya lofar así dhake de. Accá, ín bad de. Tor femika ar ki ki gorí fare? Ibá giya wa, dhañs mani ki? Kiyór dhañs? Dhañs ó fare? Dhañs mani fekos. Hé, bála hotá. Íbar fúañti no nasís. Buijjós né? Íbar gaa félai, céththa gorí félaibo ekkoré, aththá mari.